Tusun tuni ah kan Bawipa duhdawtnak lamhruainak kan co i kan leilungpi boruak hi tivek dinhmun lakah khatlam ah harsatnak kan tong nain khatlam ah Pathian i remruatnak a si i kan theih ban lomi thu tampi a um i hmanhsehlaw himi boruak ruangah hi tivekin online lam khal in Pathian thuthang ṭha thawn caan kan lak theih i hi vek caan ṭha in pektu hi Pathian a si. Pathian hnenah ka lungawi. Cule tawlreltu hi El Bethel Baptist Church nih khal lungawinak tampi ka nei timi hi maisa sim ka duh. Si tuni ah Pathian thu thawn thazaang lak tlak ning ka duhmi pakhat cu Isaiah 59 pakhat sung i ta Bible ṭongkam hmangin thazaang lak ding ka duh i Bible ca ka siar ding. Bawipa cu nanmah runtu si dingah a ṭawnṭai tuk lawmmam lo. Bawmhnak dil i nan aunak thei lo tiangin a hna a set lo. Bawipa a hna a set lo timi thulu lakin thazaang lak ding ka duh i kan Pathian hi kan zate kan theih cio vekin minung sersiamtu a si. In sersiam i in sersiam ruangah in hngilh dah lo ti khal hi Salm cangantu pa khal a ti i Pathian in sersiammi kan sinak hi minung i kan tuah theih lomi sunglawi zetmi pakhat a si. Curuangah kan ṭulmi kan ziang zongza hrang Pathian in a ṭha bik in in tuahsak thlu i thla kan cammi pawl Bawipa hnen kan dilmi pawl khal in let ding ah hin a tiaro ringringmi ti hi kan theihmi a si. Cu lawng si loin kan uar zetmi le kan thei zetmi Jeremiah 33 pathum sungah kan zoh tikah inn ko a si ahcun ka lo let ding inn ko a si ahcun ka lo let ding tusun tuni ah leitlun ah harsatnak kan theih dah lomi nat siava tla ra thleng tikah Bawipa kan ko ziang ruangah hitin kan tuar ti hi thusuhnak tampi um ko ding. Tuni tuicaan kan zoh si tikah ziang ruangah kan Pathian hi kan thlacamnak kan kawhnak aw thei lo ding tiangin a hna a set maw si? Kan ṭulmi in tuahsak thei nawn lo maw si tiah mi tampi vuihramnak tla kan nei men ding. Sinain himi kan vuihramnak aw tla Pathian in thei. Kan kawhnak aw khal Pathian in thei. A tuah thei thluh ziangahtile ziangkim sersiamtu a si. Ziangkim sersiamtu Pathian a si. Mah lawngte tuisun tu ni ah zumtu pawl in kan theih ṭulmi hi kan Bawipa a hna a set maw si ti thu ah kan a hna set a set lo hi kan i buaipi ding mi si lo. Kan theih ṭulmi pakhatnak ah ka tarlang duhmi cu kan dilmi ziangruah kan ngah lo. Kan dilmi ziangruah kan ngah lo. Thla kan cam tikah Bawipa kan dil. Kan dil vekin kan ngah lo. Kan ngahmi a um vekin ngah lomi tampi um. Mi hrekhat in an ti, pastor kan ṭuannak ah siapa thla ka cam rero khal hi thulo lak kan ngah lo in ti tu tla tampi an um. Asinain kan Bible ca kan zoh tikah himi Isaiah 59 pahnihnak a peh kan siar si le kan hmumi cu Bawipa hnen i thla kan cammi kan ngah lonak thu a phi in pekmi a um. Cucu yang si nan sualnak ruangah a lo thei lo a si sawn a ti. Amah biak nan tum tikah Pathian thawn a lo ṭhentu cu nanmah i sualnak a si a ti. Voi tampi ah kan sualnak kan thei awk lo. Minung hi kan mai sualnak lam kan thei awk lo. Leilungpi harsatnak tu kan tonmi hi kan mai sualnak si. Khatlam ah minthan kan duh, sinain khatlam ah siatsuahnak kan tuah. Cucu kan sualnak ruang a si. Pathian thu ziang kan sir duh lo i misual ka si lo kan ti. Kanmah ten thei zet vekin kan um. Sualnak nei lo in kan um tiah kan ruat. Asinain Isaiah 59 thotho pathumnak a peh hrimi cu thuphan nan per, thisen nan luanter, mi nan that, nan mawh rori a si a ti. Cucu kan sualnak pawl hi ziang ve kan tuah thuphan kan permi hi sualnak a si a ti. Thisen kan luantermi, mi kan thatmi, mi kan that kan kan that tengteng lo nain that ding dinhmun tiang i siatsuahnak tampi kan tuah. Hi pawl ruangah hin Pathian thawn in ṭhenter tiah hin Isaiah cun a ti. Tuni tui caan ah kan leilungpi ah hin Pathian duhnak vek i lungkim zat i kan um thei lo ruangah kan sualnak kan thei awk lo ruangah hiti dinhmun kan thleng a si ti khal hi Bible ca sin in langhtermi a si. Pahnihnak ah pehrihmi cu kan ko khal le in sawn lo. Pathian kan ko reu na in sawn lo. Mi tampi in kan thei cio ve tunai hmaisa bik ta ka sim zo vekin Jeremiah 33 ah siarnak pathum ah cu in ko a si ahcun ka lo let ding a ti. Asinain kan ko rero nain in sawn lo, in let lonak thu tampi a um. Cucu ziang ruah a si? Bible thotho ah a phi in pekmi a um. Thufim bungkhat caang 24 sin 28 tiang kan zoh tikah hitin kan hmu. A Bible ca sung i umdan vek cek sin ka siar ta rih ding. Ka hnenah ra dingin ka lo ko nain nan ra duh lo. Ka kut ka lo zapi nan ngaisang lo. Ruahnak ṭha ka lo pekmi pawl tla ziang si loin nan um i nan nuncan ziaza remsak ding khal nan duh lo. Curuangah harsatnak nan ton tikah ka lo hnihsan ding i ṭihnung rapthlak a lo thlun thlun hnawh tikah ka hni thup ding. Harsatnak cu thlisia bangin a ra thleng tikah le ṭihnung za in phusing bangin a lo nuai tikah vansang le thinlung rethei in an um ding. Cutikah cun in ko ding. Asinain ka lo sawn lo ding. Hmun kip in hmun kip ah in hawl ding nain in tong lo ding a ti. Hihi kan sualnak ruangah minung i kan ṭhat lonak ruangah in ko rero rau ka lo ti lai ah na ra duh lo in ti kat kut ka lo zap in ngaisang duh lo hi pawl ruangah a si in ko tikah ka lo let lonak a ti timi kha thufim bungkhat cang 24 28 chungah kan hmuhmi si. Curuangah hi mi Bible ca thawn pehpar in siangpahrang khatnak bung 18 sung kha kan zoh le kan hmuh i prophet Elijah le Baal prophet pawl i an Pathian hnen thlan camnak thu hla kan hmu i Karmel tlang i thlan camnak thu hi kan hmu. Thinlung tak tein kan ko lo ahcun Pathian in sawn lo ding timi hi hinah hin kan hmu theimi si. Curuangah a pathumnak ah a ṭulmi cu kan sualnak kan hmuh awk a ṭul. Minung hi kanmah tein kan sualnak sin kan luat thei lo. Rundam awk thei kan si lo, rundam ṭulmi kan si. Cui rundam ṭulmi kan si ruangah amah Pathian lala in minung dinhmun rungṭum in nang le kei in hawl i kan sualnak ruangah kan tuah thei lomi luatnak dingah in tuahsak thluh zomi a si. Beidong i um men ding kha kan si lo, misual ka si ti thei awk i kan sualnak kan hmuh awk ding lawng kha a si. Luka bung 18 cang 9 sin cang 14 kan zoh tikah kan hmuhmi cu Farasi pa le siahkhong pa thu hla kan hmu. Farasi pa cun amah le amah hi miding ah a ruat awk i mi fel a ruat awk i a rawl ul theinak pawl ṭhenkhat ṭhenkhat a pek theinak pawl a por awk i Bawipa hnenah nasa zetin amai sinak phor awk in thla a cam. Siakhong pa cu van lam hman zoh lo ngam loin a ṭang a cum kei misual pa tiah a thei awk. Hi te pahnih i thuhla kan zoh tikah siakhong pa sawn hi ngaidamnak a ngah timi Luka bung 18 chungah kan hmuhmi a si. Kan sualnak kan hmuh ding kha a thupimi a si. Curuangah Johan khal in ziang a ti, sualnak kan nei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan bum aw i kan sungah thutak a um lo. Sikhalsehla Pathian hnenah kan sualnak kan phuan ahcun zumhtlak le a dingmi a si ruangah kan sualnak in in ngaidam ding i kan mawhnak hmuahhmuah a thiangfaiter ding tiah kuatkhatnak Johan bung 1 caang 8 caang 9 sungah kan hmu thei. Kan sualnak kan hmuh awk le lawngah kan thlacamnak kan kawhnak aw hi Bawipa na thei ding timi hi a fiang zetmi a si. Luka bung 19 caang 1 sin caang 10 kan zoh tikah kan hmuh rihmi cu Zakia thu a si. Zakia i dinhmun cu kan thei siahkhong. Asinain hi pa hi Jesuh Khrist an tong tikah a dinhmun A thei awk. Bawi Jesuh Khrih in misual pa a ti ṭul lo. Miṭhalo pa ti a ṭul lo. Mimawh pa ti a ṭul lo. Jesuh thaw an tong ve ten a sinak, a sualnak a thei aw thlu i Jesuh cu cutin tuah khatin tuah ti hman ṭul lo. Amah tein a phuang awk i a hlan i dik lo zen hna ka ṭuan le a letlin ka pek ding ti pawl a phunphun in amah i sinak a theih i ruangah rundamnak a co ngah a si timi hi Luka bung 19 caang khat sin caang hra sungah kan hmu. Bible ca sung kan zoh tikah sualnak thei awk hi a thupi cia. Vei tampi atu sun tu ni ah mi zumtu kan si i ka tuahmi sualnak kan nei lo tiah kan thup awk ṭheo nain sualnak neimi kan si timi hi kan phung awk a ṭul. David siangpahrang bawipa hi Pathian lungtongtu tiah mi hmuahhmuah an lungkimpi zetmi a si. Ziang ruangah David hi thil sual a tuah tinten Pathian hmaiah a sualnak hmuahhmuah phuang awk in a thup awk dah lo ruangah a si. Cu ruangah Pathian lungtongmi si ti khi kan hmu. Tuisun tuini ah duhdawtmi zumtu le nau nitin tein kan thei cing in maw thei lo cing khal in maw sualnak kan tuah harnak tampi lakah tlanglengmi kan si betbet tikah ṭhatlonak timi hi kan tuah rero ko. Asinain kan Bible ca caang hril kan zoh sal tikah Bawipa cu nanmah runtu si ding a ṭawnṭai tuk lawmmam lo. Kan Bawipa hi kanmah runtu dingah hin a ṭawnṭaimi a si lo timi fiang tein langhtermi si. Bawmhnak dil i nan aunak thei lo tiang a hna a set lo. Kan Pathian a hna a set lo. Bawmhnak kan ṭul caan ah in theisak theitu a si. Tuisun tuini ah harnak na chiava ṭihnungza leilung ah in zel. Asinain thinlung takin thla kan cam a ṭul. Ziang ah tile kan Pathian a ti thei ti hi zumnak thinlung tak thawn thla kan cam ṭulmi a si. Hebrew bung 11 caang ruk ah ziang a ti? Zumnak lo cun zohhmanh in Pathian lungawiter a theih lo. Ziangahtile Pathian a pantu in Pathian a um ti le amah a hawltu hnenah hawl man laksawng a pe ti a zum a ṭul a si a ti. Pathian kan zumh taktak si ahcun kan Bawipa kan Pathian hi kanmah runtu ding ah hin a ṭawnṭaimi a si lo. Bawmhnak dil i kan aunak thei lo khop tiang i a hna a set lo. Tuni ah kan Bawipa hi ziangkim ti thei Pathian a si. Ziang zongza kan hrangah in pek theitu a si. Ziang zongza siangzin petu a si. Amah i pekmi tikcu caan kan leilungpi kan dinhmun kan zoh tikah hi ti vek i natnak, harsatnak, buainak kan tonmi lakah in hum theitu cu amah lawng a si. Amah kan pan tikah thinlung tak tein kan pan i sirnak thinlung thawng kan pan i kan sinak hmuahhmuah ṭhum awk in puarthaunak kan neihmi, mirelsiatnak kan neihmi, mi par i ṭhatlonak kan tuahmi, kan nupi, kan fate, kan innsang, kan pasal, kan kiangkap nai bik i ṭhatlonak kan tuahmi tete kha thup loin Pathian hmai ah phorh in Pathian hmai i thungai thlak in ngaidamnak thawn thinlung takin kan dir a si ahcun kan Bawipa a hna a set lo. Ziangkim famkim zetin in pek theitu a si. Curuangah tusun ah duhdawtmi zumtu u le nau pawl kanmah le dinhmun kan sinak cir ceko in Pathian thutak Pathian thunung hi kan thinlung sungah nungin a hmin lawng zumtu si loin thinlung tak i zumtu kan si cio ding hi kan Bible Cathianghlim in sawmmi le in duhsakmi a si. Curuangah kan Bawipa a hna a set lo, kan ṭulmi hmuahhmuah in pe theitu a si, ziangkim sersiamtu Pathian kan biakmi a si. Kan par i thil thlengmi khal cu amai lungkimnak tel loin zianghman a cang thei lo. Amai lungkimnak a si cumi par ah ti sualnak kan neihmi par ah ngaithiamnak delin Pathian duhnak vek i kekar ding hi kan nunnak kan thinlung kan zate in amah thawn apring ding hi thupi mi si timi hi tuisun caan ah kan zate thazaang lak ding ka sawm duh mi sela kan sim kan relmi par ah kan hrangah ṭhatnak um cun Bawipan a tharin thluachuahnak in pek cio hram seh. Amen.